Sai nauz buov jienv douz siqv ninh nyei norqc. Zoux daic mingh loh, sai nauz. Ninh buov duqv norm norqc daaih. Ninh buov jienv douz naaiv siqv nor. Da'muangx mbenc jienv orv mangc gaax ninh nzauh suiv maah. Zoux daaih mbu'ziex norm, yietc dauh zoux bouh norm oc. An samv nyanc mv benx lorqc, da'muangx. Maiv dungx an camv nyei, yietc norm yienv naaic an zoqc deix. Naaiv ngongh orv ziqv dauh. Nzuih sietv zaah. Nzuih sietv nzuih zaamv. Mv zeiz nyei kuangx. Deix mangc โทรศัพท์ hnangv. Koi naaiv, mba'hnoi biangh. Mba'hnoi. Mba'hnoi biangh. Laengz gauh mba'hnoi biangh. Dongh catv nyei nauz. Naaiv daaih mbuo domh nauz oc. Fai gorngv muangx domh nauz. Daaih naaic nyanv. Nyanc duqv. Daaih nauz buov douz lamh jangx lorqc. Jauv, buo caaix jauv naaic, yiem naaic mingh ndiev mingh ndau, zoux nzengc nor maaih deix. Ndiev zorng naaiv. Meih nyiex jienv nzuonx. Mv deix nyiex nzuonx lorqc. Nyiex bienh faaux aqv, dorh nqa'haav yie wetv, nqa'haav yie wetv ceix jauv, yie wetv jauv dorh la'kengh mingh tor. Zoux ndeic kouv haic oc dauh. Jauv buo caaix mangc, buo caaix jauv nzengc sic, mbienv mbienv deix ndau yie zoux nzengc nor zinh ndaangc aqv. Zoux mbu'ziex hnyangx ceix nauz aqv. Yie zoux buo biei hnyangx mv baac maah. Buo biei hnyangx naaic camv hnyangx nyei naaic. Norm zorng, norm zorng zeiz. Haiz, meih nuqv wuov mangc gaax, wuov ziux jienv meih nuqv gaax. Jiex daaih. O, sic sic nor naaic. Jiex buo caaix jauv, baac buo caaix jauv nzengc sic jiex mbienv ndiev deix ndeic, zinh ndaangc yie zoux nor maah deix ndeic aqv. Ga'naaiv diuh jauv naaiv mingh. Mv zeiz lorqc, faaux hnangv. Ga'juiz deix fai ga'baengh deix? Ga'juiz naaiv. Gengh haic oc. Mangc jiex norm zorng mbuo tatv tatv siqv siqv naaiv benx mbaengx nyei naaiv. Baengc siqv. Ndaangh mbaengx, ndaangh mbaengx naaiv dongh naaic oc, mienh muoz. Yie naaiv mungv naaiv deix oc. Mungv naaiv deix. Ih zanc mbuo buatc jienv deix naaiv ndiangx-ndoih oc. Mangc gaax ndiangx-normh lunx nyei. Deix dorngx yie mbuo taux nzengc nyei nor maah. Mbuo saa lumc, saa lumc cunx nzengc deix mbaengx faaux mv duqv. Taux naaic mbaengx ndiev. Naaic mbuo, ninh mbuo mienh buonv yungh wuov ga'juiz naaic, gengh nyorng maaih deix naaic zuqc zuov hlaang cie jienv faaux. Naaiv maaih yungh nyei nor maah. Naaiv maaih yungh nyei nor. Ga'naaiv mingh duqv taux nyei. Faaux norm zorng mbienv ndiuc huaav bung mbaiv mingh njiec naaic nyei. Ga'naaiv zorng huing nzoih nzengc. โทรศัพท์ guon jienv nyei aqv. Ninh gorngv, mv baac gorngv nza'heix mbuo benx hnangv naaic, mbuo gorngv daaih dien jienv doic. Haih zuqc nyei mbuo mangc mv buatc. Zaih deix nziouv deix mbuo miuv. Daaih naaic, norqc jai wuov. Mv haiz nyungc, ba'laqc nziouv cung mbuo ga'naaiv mv gaengh njiec biorngh. Nor yie gorngv mbuo ceng yiem ceng ceng oc, yie muangx daaih daaih mbuo lamh zuqc lamh wuon div nengc aqv. Yie zuqc tov caux mbuo gorngv waac maah, mv zeiz gorngv zuov mbuo zuqc liuz maanc tov naaic naaiv gieqc haic. Tov gorngv yie waac ndaangc, lorz ndaangc. Zuov mienh zuqc liuz maanc tov mingh naaic. Zuqc mv zuqc mbuo yaac zuqc tov. Yie mangc gaax San Nauz nyei norqc, jaax haaix mi'aqv norqc ni. Naaiv ninh buov, buov ziangx douz mangc gaax. Ziex norqc daaih haaix mbuo wuov mangc gaax. Buatc meih norqc wuov mangc gaax. Nuih, mangc gaax hlo mv hlo aqv. Mangc gaax norqc hlo mv hlo. Jorm haic naaiv. Mangc daaih kuv hnyouv meih nor naaic. Pitv ga'ndiev laic deix maah. Pitv muonv-muonv nyei naaic. Ndun gauh kuv naaic. Ndun gauh kuv mv zeiz. Yie gaeqv muangx muangx nyanc loh. Mangc ga'naaiv. Lueic haic, ziangh ga'naaiv ndiangx nyei oc. Mv hiuv duqv sui bei gaam bei. Gaeqv norm nyanc oc. Mangc gaax, daaih yie nyanc bun mbuo mangc gaax oc. Gaam fai sui bei. O, haaix ndaang haic oc. O, kuv haic oc naaiv. Gaeqv nyanc mbuo gaeqv nyanc liuz. Jangx wuov muangx oc, yie fietv daaih seix mangc gaax oc naaiv. Yiem ndaaih ndiangx wuov yie gaeqv daaih. Seix mangc gaax kuv nyei fai hnangv nor. Doh nzauh suiv daaih bieqc guoqv daaih gaax. Guoqv jienv nzauh suiv oc naaiv. Wuov faav haic. Sui sui, gaam gaam. Faav nyei, caux deix kuv haic loh. Ndau wuov ziangh ndau ndiangx heng. Mbuo taux naaiv, deix naaiv ndiangx-gorn nyanc oc. Deix daaih kuv. Naaiv deix naaiv ndiangx-gorn nyanc daaih kuv. Sui oc, daaih aqc gaam nyei. Aqc sui nyei. Kuv haic oc. O, mangc ninh buonv norqc nor. Mangc gaax zuqc fai mv zuqc. Ninh mbuo hieh diuh dangh. Ninh gorngv maiv maengc duqv buonv norqc. Norqc mingh aqv.